Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen mi lawhcingte lungsim puakzia. Sum zon nadingin thatang hatna kisam a, sum bawl nadingin ngaihsut siamna kisam hi. Midangte tawh kibat ding hanciam ngei kei in. Pasian in a kibang lo dingin hong bawl ahih manin na kibang ngei kei ding hi. Ahi zongin midangte etteh in. Midangten piang thei kenteh a cih leh tua thu pen amau a dingin thuman hi-in, nang a dingin tua thu man lo hi. Mihing tha kikim sitsette zong a van puak zawhzah uh kikim lo thei ahih leh, mihing khat le khat i lungsim van gik puak zong kikim lo thei ding ahih manin, a puatham muh ziauna tawh midangte thu khen leh, midangte thu na khen leh na khial ding hi. Tu-a na nasep tungah na lungsim tu zo loin thadahin huisasa thei lai na hih leh, na sep ding taktak a mu nai lo na hi a, na sep tungah kicing taksa loin a kisap leh nasep laih thei ding zong ngaihsut siam in. Na neih loh sum a zong ding na hih manin, ka sum neih ciang kipan ning na cih zel na paulap khawl ta inla, tuni-in dingkhia in kipan pah in. Na hih theihna na kimu ding hi. Leibat neih pen hoih lo a, nasep ding a kician sinsen khat sum neih loh manin a kipan thei lo na hih leh, sum leitawi ding lau kei inla, sum leitawi in kipan pah in. Lawhcinna na mu ding hi. Sum zong lote nangawn in a mawkna in sum deih ahih leh, haksapi takin hanciamin sum zon, sum bawl mi khat in sum a it pen val lua a kici thei diam? Na khangno lai-in sum hauh sawm kenla, sep theih kician neih ding hanciam zaw in. Sum hauh pah nopna pen sum kholna hi-in, sum kholna in sum khang behsak lo hi. Tua ahih manin na khangno lai-in na sum ngahte tentan kahna, thusinna tuamtuam le siamna sinna in zang zaw in. Tua pen hun saupi a ding kiginkholhna ahih manin sum hauh ding sangin hong kiguksak, hong kisuksiatsak theih loh ding ahi siamna sinna le mailam a ding kiginkholhna in na sumte zang zaw ding hi teh. Sum zong dinmunah a om lai na hih leh, na sum ngahte na deihna, na kisapnate ah zang nai kei inla, na kisapte lakah a loh theih loh munte bekah zang phot in. Tawlkhat sung na haksa mahmah ding a, ahi zongin hun saupi a dingin a kigingkhol na hih manin a gah na lo kik pelmawh ding hi. Sente paunak khatah, kam tampi pau a, bangmah sep lohna pen ngasa siah dingin singkung tungah a kahto mipa tawh kibang hi na ci hi. Hih tawh kisai-in James a lian 2 a neu 22 sungah, tua ahih manin upna le sepna kizom khawm a, sepna in upna a kicinsakna thu na thei uh hi, ci-in na gen hi. I upna pen sepna tawh i lahkhiat kei leh a khiatna om loin bangmah hong piang tuan lo ding cihna ahi hi. Lampi thak sial in khualzin na kipat sawm leh na kim na pam a omte in hong zahpih in, piang thei kenteh, tun kei niteh hong ci pelmawh ding uh a, na hamphat leh tha hong pia ding, hong lungkimpih ding mi khat mi nih hong om ding, hong om sam ding hi. Na lamsialna ah haksatna le lungkiatna zong tuak pelmawh ding na hihna theihkholhsa in nei pah ding hi teh. Ahi zongin na lamsial tangtun suak leteh hong lungdampih ding mi zot kul loin hong phul muaimuai lel ding hi. Na khat peuhpeuh na kipat man a tawp ding ciang dong na ngaihsut kholh khit ciangin nasep kipankhia pan in. Bingphut cih pen a lo thei lohna mun bekah zat sawm pan ding hi teh. I ngaihsut kholh loh ciangin haksatna khatpeuh in hong ban le i phulzawh nang kiginkholhna om lo ahih manin haksatna i bingtuak thei hi. Midangte tawh na kibat lohna pen na thanemna hi loin na tuampianna hizaw hi. Midangte hong en theih loh na lawhcin nading lampi ahi hi.